vamos a ver el pájaro. Ahí, es una fe. Empieza el Y ya viento. empezamos a ver, fíjate que de este lado viene es el sector de los vientos predominantes, del suroeste. Sí. Y ya empezamos a ver en el agua a lo lejos, ya ves que se ve como una espuma blanca. Sí. Esa línea en el horizonte, eso es viento. Y después empezamos a ver también el agua un poco más oscura, que ya empieza la marea, el agua empieza a estar ya como rizada. Y se ven también esos manchones blancos por solo un segundo, 2 segundos. A eso lo llamamos corderos. Eso pasa cuando el viento empieza a levantarse. También las nubes dejan de ser como unos nimbos y empiezan a ser cirrus, que son nubes de viento, estas que parecen como pinceladas. Así que todo eso es índice de viento, son indicadores del viento. Pero todo no se puede pedir.